Hai. Hai Kristi. Halo. Apa kabar? Baik. Nah, kita boleh nih ya main ke rumah kamu. Boleh dong. Ganti kamu enggak kayak kamu lagi sibuk. Ya? Sibuk ada project baru nih. Project apa? Namanya Playlist Project. Jadi aku bakal bikin cover lagu-lagu ini semuanya bermakna dalam hidup aku. Kalau boleh tahu lagu-lagunya apa aja? Penasaran ya? Yuk nonton dong. Yuk. Hai, selamat datang di teras di rumah aku. Hari ini aku mau mulai project terbaruku di YouTube channel aku, Kristi OFCL, bernama Playlist Project. Playlist Project adalah project cover terbaru aku dari lagu-lagu yang bisa dibilang playlist of my life. Kenapa begitu? Karena semua lagu ini sangat berarti dan bermakna dalam hidup aku. Bukan cuma sekedar suka lagu-lagu ini, tapi mereka sudah jadi inspirasi kenapa sih aku mau terjun di dunia musik. Mulai dari lagu yang bikin aku mimpi mau jadi penyanyi, sampai mempengaruhi genre musik aku sekarang ini. Pertama, aku mulai dengan lagu yang paling sering didengarkan waktu aku SD. Aku juga ngefans sama penyanyinya, yaitu Complicated by Avril Lavigne. Aku ingat waktu masih SD, hampir setiap hari on the way ke sekolah, aku pasti dengerin album dia The Best Damn Thing. Waktu dulu sampai suka fashion style-nya Avril, yang emo, yang tomboy, padahal ya aku kan sangat feminine dan girly. Mungkin karena saking ngefansnya sama Avril sampai kebawa sama fashion sense-nya ya, walaupun beda banget sama fashion sense aku sendiri. Karena itu aku sempat ada fase di mana aku suka banget style-nya emo. Jadi sering banget pakai baju hitam dari topi sampai sepatu semuanya hitam. Sempat waktu itu di sekolah aku ada lomba impersonation atau mirip-miripan artis atau idola. Ya tentu saja, karena idola aku Avril Lavigne, aku pasti dress up sebagai Avril dan aku menang loh. Karena aku itu pas banget lagi fase emo, jadi semua baju, semua wardrobe sudah komplit. Sampai aku pakai wig blonde yang dibikin dari tali rafia. Karena mamaku bilang, ngapain sih beli wig baru yang nggak bakal dipakai lagi, ya nggak sih? Terus pas banget di rumah ada tali rafia yang kuning, manfaatkan aja gitu. Jadi ya, mama bantu aku bikin wig dari tali rafia ini. Dan kayaknya juri-juri pada suka ya sama ide ini, sama kreativitasku ini. Makanya aku jadi pemenangnya. Kenapa Complicated? Karena ya ini adalah salah satu lagu yang jadi introduksi ke dunia musik ya. Pas Kristi masih kecil banget, setiap hari dengerin ya apa enggak sangat memorable buat Kristi. Pasti ada tantangannya juga, yaitu karena ini genre-nya pop rock dan itu bukan genre lagu yang biasanya aku nyanyiin. Nah, itu cerita singkat tentang lagu Complicated dan sekarang aku mau nyanyi lagunya.
Lagu kedua ini juga sangat memorable buat aku karena ini lagu yang aku pertama kali bawakan in public, di depan umum. Aku ingat aku sampai ikut lomba nyanyi di TV dan aku membawakan lagu ini. Aku juga mau curhat sama kalian semua, ini jadi lagu break up pertama aku, my first break up song waktu SMA. And yeah, you know the pain of your first break up. But it's not all that bad, jadi reminisce, jadi mengenang soal masa lalu. I have a very special story juga, jadi konser pertama yang aku nonton adalah konsernya Katy Perry di Jakarta tahun 2012, jadi aku tuh masih kecil banget. And aku masih simpen bajunya. Ini adalah salah satu merchandise-nya. See, it says Katy Perry, ini album apa ya? California Dream Tour 2012. Ini udah lama banget sampai udah ngeletek. Tapi aku masih simpen, and it says, yeah, Katy Perry live in Jakarta di Sentul. Jujur, waktu teman-teman aku ajak aku nonton konser Katy Perry, ya aku sih udah ngefan, tapi nggak yang ngefan berat banget gitu loh. Tapi, abis nonton konsernya, aku mengalami post-concert depression yang cukup lama. Post-concert depression adalah rasa sedih gara-gara konsernya sudah selesai. Aku tuh beberapa hari rasanya kayak, aduh, kenapa sih udah harus bubar? I wanna live in the moment again. Aku mau nonton konsernya lagi. Sampai separah itu, artinya Katy Perry sebagai performer hebat banget. Gara-gara nonton konsernya Katy, aku sadar kalau mau jadi penyanyi, nggak cukup kalau cuma bisa nyanyi doang. Harus bisa perform dan bangun emotional connection dengan penyanyi dan penonton. Hari ini aku ada bintang tamu sangat spesial, teman aku Aneth bakal nyanyi bareng aku hari ini. Hai. Hi Aneth. Hi, how are you? Selamat datang ke rumah aku. Hi. Terima oh kasih udah mau nyanyi bareng aku loh. Terima kasih banyak juga. Jadi Aneth, aku mau tanya nih pendapat kamu tentang playlist projectku apa? Keren banget sih, keren. Kita kan aku kan nanti sama Kak Christy nyanyi lagu The One That Got Away. Betul, iya. Yeah, right? Jadi, makasih banyak sama Kak Christy udah, aku udah diajak. Yeah. It's really an honor for me. No, it's honor for me to have you here. Jadi, aku tuh ajak Aneth karena aku suka banget suara kamu. Ciri khas suara kamu yang sangat tinggi, thank yang sangat you. Sweet. Dan lagu The One That Got Away menurut aku kan lagu yang sangat, apa ya, kayak aduh bittersweet banget gitu ya pas didengar. Dan cocok banget kalau ada suara Aneth juga gitu. Dari dulu tuh aku pengen banget collab sama kamu, tau gak sih? Oh gitu? Ya, beneran, iya. Dan di dunia musik kamu kan juga lebih dulu dari aku, jadi aku pengen banget belajar dari kamu. Nah, Christy tuh suaranya mantep banget semuanya, tahu nggak sih? Aku pertama kali tahu ke Christy itu waktu lagu Seribu Kali Cinta. Oh, yeah. Itu is it your first single? Iya kan? Itu bagus banget. Terus juga kemarin baru rilis ya, walau aku jauh. Enak banget lagunya. Makasih, thank you Lanet. Aku tuh mau tanya, lagu apa sih yang menginspirasi kamu untuk terjun ke dunia musik? Apa ya? Aku kalau ditanya gini langsung ngeblank gitu kalau ditanya ya sih, iya. Di tempat gitu. Apalagi sebagai musisi yang kita denger lagu setiap hari, tapi pas kita ditanya, kamu lagi dengerin siapa, lagi suka siapa, tiba-tiba ngeblank gak sih? Tiba-tiba ngeblank, right? Siapa ya? Mungkin salah satunya yang muncul di pikiran aku nih. Skyscraper. Demi Lovato. Lagunya powerful banget. Iya banget. Alright, jadi without further ado, kita bakal nyanyi The One That Got Away by Katy Perry. Summer after high school when we first met, we make out in your Mustang to Radiohead. And on my 18th birthday we got matching tattoos. Used to steal your parents' liquor and climb to the roof. Talk about our future like we had a clue. Never planned that one day I'd be losing you in another life.
All this money can't buy me a time machine. No, can't replace you with a million rings. No. Lately, aku juga mulai suka dengerin dan explore lagu K-pop. Dan salah satu lagunya yang aku lagi suka banget dengerin adalah Only by Lehi. Aku suka banget sama lagu ini karena it's so romantic. Walaupun pertama kali denger lagu ini, aku kan gak ngerti ya bahasa Korea, tapi pertama kali denger lagu ini udah tahu ini romantis banget. And it shows me, ya di musik, walaupun kita mungkin ada language barrier, musik adalah satu pesan, satu medium yang sangat universal. Setelah aku belajar tentang lagu ini, ternyata liriknya itu benar-benar menggambarkan betapa besar rasanya cinta terhadap pasangan. Dan karakter vokalnya Lehi sangat soft. Beda banget sama karakter suara aku yang bisa dibilang cukup berat. Jadi my challenge adalah gimana sih balance suara berat aku dengan musik, dengan lagu yang sangat soft dan ringan. Untuk balance timbreku yang lumayan bulat dan berat, aku ubah arrangementnya dikit nih, jadi lebih groovy, biar lebih cocok. Alright, aku bakal nyanyi lagu Only. Kalian di rumah yang tahu lagu ini juga bisa ikut sing along. Yuk! Be my only one. 이렇게 부르고 싶은 이름 내 곁에서 날 잡고서 같이 걸어요. 비가 없는 밤으로 외로웠던 안개로 그러한 한빛하루 내게 가득 칠해줘요. 내가 또 자하기요 이렇게 끝이 있어 좀 단연. Now I believe la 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 la. 나 부르는 노래 자꾸 자꾸 차차림에 있다. 그렇게 남아가고 싶다. Say I love you.
지고 싶은 밤에도 바보라는 아침에도 그저 나갈 쉬고서 마음속에 말해요 내가 도저할게요 그만 모는 게 난 넌 좀 단련 나 차차림 매이던 그대와 마요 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 내 사랑비 My only love 걸어 걸어 가노란 걸음마다 기분 좋아 콕 들이서 Gimana nih Crystals penampilan aku perform lagu Korea? Aku mau tahu pendapat kalian. Tulis ya di komen. Lagu berikutnya, ini aku suka banget karena arrangement-nya catchy. Jadi ini tuh lagu sedih, cuma dikemas dengan arrangement gitar yang lumayan berat ya. Jadi kedengarannya nggak terlalu mellow banget walaupun lagu dasarnya sedih. Dan aku jadi inget waktu aku mulai, kalau nggak salah SMP, aku tuh mulai eksperimen bikin arrangement musik sendiri, bikin cover lagu dengan ya. Aku cobalah bikin arrangement sendiri. Waktu aku SMA-SMP, beberapa arrangement lagu yang aku bikin, misalnya Paris in the Rain by Lau, Lost in Japan, Shawn Mendes. Dan kali ini bakal rearrange Rosé Gone. Bintang tamu hari ini yang juga bisa nyanyi dan main gitar adalah Fanly dari Unity. Yeay, halo. Hai Fan. Halo, apa kabar? Selamat datang di teras rumahku. Pas banget kita juga berdua warnanya hijau ya. Aku udah kasih Fanly dress code-nya pokoknya warna alam ya, warna nature. Beige boleh, hijau boleh, krem boleh. Tapi ya pas banget lah, hijau-hijau. Ternyata sama banget. Alright, seperti aku bilang tadi ya, aku suka lagu ini karena walaupun melodinya sedih, arrangementnya itu udah keren banget. Dan karena itu aku banyak ide gimana sih cara kita rearrange lagu Gone lagi versi kita biar bumbu rosé masih ada, tapi ciri khas kita juga ada gitu loh. Terus aku juga inget banget, Fan, bukannya rosé itu bias kamu. Iya gak sih? Iya. Iya. Baik, cuman kalau sekarang tuh lebih suka Blackpink-nya. Blackpink-nya, segrup gitu ya. Segrup keren. Okay. Ini kita udah mulai masuk fase apa ya, SMA-SMP kan di playlist project aku. Dan aku inget zaman itu aku udah mulai coba arrange lagu-lagu cover sendiri pakai editing tools. Walaupun belum jago ya, tapi kayak mau belajar gitu lah, Fan. Wow. Dan setiap kali aku bikin cover, pasti mau ada ciri khas aku yang muncul. Makanya di collab lagu cover ini, Fanly dan aku ubah sedikit harmoni melodinya. Dan struktur arrangement-nya juga agak beda ya. Untuk terdengar sedikit unik dan beda dari versi original. Seru kali nggak sih kalau misalnya dijadiin lagu duet cover, aku sama Fanly dulunya nyanyi. Aku juga belum pernah dengar Gone dinyanyiin sebagai duet, ya kan? Jadi coba aja. Aku tuh pas banget suka waktu kita mulai workshop, terusnya kamu kasih aku melodi yang beda. Makanya aku pikir, kamu kenapa nggak ikut nyanyi aja berdua daripada cuma aku sendiri gitu. Iya, biar beda aja sih. Mungkin nggak sih bisa kenotis sama Rosé? Wah.
halu, jadi halu. Pengen deh. Yuk, bantu dong Crystals dan Unit biar kita bisa kenotis sama Rose. Tag Rose. Oh ya, terus kita waktu workshop, aku seharusnya bilang kamu aku pakai baju black dan pink ya. Soalnya sehari sebelum itu kamu pakainya black dan pink juga ya. Cuman aku lupa bilang kamu. Iya, jadinya beda tapi nggak apa-apa. Ini fotonya nih waktu kita masih di studio workshop. Yaudah yuk, kita langsung mulai aja nyanyi cover kita, Rose Gone. Thought you would remember, but it seems that you forgot. It's hard for me to blame you when you were already lost. Oh yeah, tired of always waiting. Oh yeah, see you change your number, that's why you don't get my calls. Gave you all of me, now you don't wanna be involved. Oh yeah, really gotta face it. Oh yeah, I just wanna be the one, but to you you're already done. Why'd you have to hit and run me? Now I'm all alone crying ugly. You broke my heart just for fun. Just for fun. My loving just left me numb. Now it's 8 in the morning, 8 in the morning. All because of you. Another story that's sad and true. I can feel the pain, can you? You had to be the one to let me down, to color me blue. Hate to see you with someone new. I put a curse on her and you. Ain't no looking back now, you're dead and gone. My love is gone too. Oh, my love is gone. Grown standing all alone, and I'm searching for something, but I can't feel nothing. I pack my bags and go. This don't feel like home. Too much darkness for a rainbow. I feel so used. How am I supposed to live without you? I refuse. I just wanna be the one, but to you we're already done. Tell me why'd you have to hit and run me now. All alone, crying ugly. You broke my heart just for fun. Took my love and just let me know. Now it's 8 in the morning, 8 in the morning. All because of you. Another story that's sad and true. I can feel the pain, can you? You had to be the one to let me down, to color me blue. Hate to see you with someone new. Put a curse on her and you. Ain't no looking back, now you're dead and gone. My love is gone too. All my love is gone. All my love is gone. Seru banget hari ini, aku udah bawain 4 lagu. Yay. Mulai dari sore, hujan, dan sekarang udah menjelang malam. Cocok ya kita akhirin playlist project dengan lagu Gone Rose, udah malam-malam kayak gini. Yeah. Cover lagu apa yang kalian paling suka di chapter pertama ini nih? Tulis di komen ya. Dan untuk chapter kedua, kalian juga tebak aku bakal bawa lagu-lagu apa. Pokoknya tulis aja di komen. Stay tune untuk chapter kedua, pokoknya bakal ada lagu-lagu yang sangat seru. Don't forget to like, comment, dan subscribe YouTube channel aku, Christy OFCL. Dan stay tune, dah! Bye!